güzel, çok beğendik. 15 gün önce Erciyes'teydik ama oradan güzel. 7 Mart 2014 yılında Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'nde mega projelerini açıklayan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Erkoç söz verdiği her projeyi yerine getirdi. Gururla geliyoruz, eğleniyoruz. İnsanların böyle şeylere ihtiyacı var. Kahramanmaraş Belediyesi'ni bir kere daha tebrik ediyorum. Sen nasıl buldun? Ben de çok güzel buldum. Çok eğlenceli. Kahramanmaraş Belediye'mize teşekkür ederim. Böyle bir çalışma yaptığı için halkımıza. Halka hizmet, hakka hizmet diyerek yola çıkan Başkan Erkoç aradan geçen 4 yılda projelerinin hemen hemen hepsini bitirdi. Buraya sık sık gelmeyi düşünüyoruz artık inşallah. Gaziantep'e yakın böyle bir kayak merkezinin olması bizi sevindirdi. İyi ki böyle bir kayak merkezi yapılmış buraya. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederiz emeği geçenlere. Kış turizmi, ekstrem sporlar ve doğa turizmine en önemli eser olarak gösterilen Yedikuyular Kayak Merkezi'ne yerli ve yabancı turistler gelmeye devam ediyor. See you Kahramanmaraş. Thank you for having here. 2 ayda yaklaşık 600 bin ziyaretçiye ulaşan tesisler, balayı geçirmek isteyen çiftler başta olmak üzere piknik yapmak isteyenlere kadar kış sporları yapmak isteyenlerin imdadına koşuyor. İlk defa geldik. Gerçekten yani ummadığımız kadar güzel. Kayseri gibi bir yer, Uludağ gibi bir yer gibidir. Kahramanmaraş başta olmak üzere çevre iller ve yurt dışından gelen vatandaşlar karın tadını çıkarttı. Vatandaşlar Yedikuyular Kayak Merkezi'ne akın etmiş durumda. Hem burada karın tadını çıkartıyorlar hem de arkamda görmüş olduğunuz gibi davul zurna eşliğinde gönüllerince eğleniyorlar. Çok güzel, çok güzel. Beğendik. Erciyes'ten de güzel, Uludağ'dan da güzel. Çok güzel her şey. Gayet mutluyuz, çok eğleniyoruz. Yani bu faaliyeti bize sağladıkları için çok teşekkür ediyoruz herkese. Sosyal tesislerden otoparka kadar her şeyin düşünüldüğü uluslararası standartlara uygun inşa edilen kayak merkezi vatandaşlardan tam not aldı. Teşekkür ederim yavrum. Çok güzel olmuş. Daha ilk defa geliyorum. Belediye başkanına Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Gerçekten böyle bir yaşam parkı gibi insanların gelip eğleneceği bir yer yapmışlar. Sağ olsunlar. Çok güzel bir yer. Yani insanların böyle başka yere gitmelerine gerek yok. Hem memleketin insanları hem de başka yerden gelebilirler yani buraya. Çok güzel bir yer olmuş yani. Başkan Erkoç, Yedikuyular Kayak Merkezi'nin 2 ay önce açıldığını hatırlatarak açıldığı günden bu yana gelen vatandaşların sayısının 600 bine ulaştığını belirtti. Böyle bir merkezi kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Hamdolsun vatandaşlarımızın, sizlerin buraya olan ilgisi bizi ziyadesiyle memnun etmekte. Kısa bir sürede burayı hizmete açtık. Hamdolsun yoğun ilgi var. 2 ay oldu bu tesisleri çalıştırılalı ama yaklaşık buraya şu ana kadar gelen insan sayısı 600 bini geçti. İnşallah Mart sonuna kadar da bu yoğunluğun devam etmesini bekliyoruz. Yazın da burayı yayla olarak kullanmaya, vatandaşlarımızın hizmetine sunmaya devam edeceğiz.